Oke, kawan-kawan, kita percobaan lagi ya. Kemarin nyoba DJI Neo menggunakan mode normal di atas air, ternyata oleng, nggak bisa, bahaya. Kita coba, ini saya ada di pantai, kita coba untuk terbang menggunakan mode manual. Yang bilangnya kalau mode manual ini lebih stabil, kawan-kawan. Kita persiapan dulu ya, menggunakan DJI Neo ya. Kita uji coba di atas pantai. Apakah bisa bagus terbangnya, stabil dengan mode manual ya. Oke, kita percobaan. Kita persiapan dulu. Oke, kita persiapan terbang di atas permukaan pantai. Kita buktikan apakah stabil. Sementara masih enak. Kalau di atas batu jelas enak ya. Kita minggir dulu. Wow, pemandangannya cukup epic. Kita masuk ke dalam. Di sini sinyal agak-agak kurang ya, makanya saya keluar lagi. Oke, kita keluar. Kita menelusuri pinggir-pinggir pantai dulu. Masih aman kawan-kawan di sini. Di atas permukaan batu aman. Cuman anginnya lumayan kenceng. Oke, aman, masih aman. Oke, masih aman. Ini mau coba masuk ke lorong sini. Oke, terabas, ada orang terabas saja. Sikat. Oke, masuk. Masih enak kawan-kawan. Oke, kita coba sedikit ke tengah ya. Oke, apakah enak? Masih enak sementara. Iya, masih enak terbang rendah di atas permukaan air. Masih enak. Beda sekali ya sama mode manual. Langsung oleng, nggak bisa. Oke, masih enak. Kita coba ke sana. Sementara ini tidak ada masalah ya. Oke, masih enak. Ini anginnya kuat sekali kawan-kawan. Jadi sebenarnya kalau mode manual itu buat di pantai menggunakan DJI Neo masih bisa dikendalikan, cuman ada tetapinya nih ya. Tetapi anginnya ini nggak kuat kawan-kawan. Iya, nggak kuat ya, ini tidak kuat kawan-kawan, makanya langsung minggir. Masuk sini tiba-tiba oleng ya, jadi tiba-tiba kenceng. Oke, jadi kesimpulannya tidak kuat menerpa anginnya. Emang sih kalau disarankan dengan menggunakan mode manual aja lebih aman daripada normal. Iya. Oke, intinya lebih baik mode manual saja apabila di pantai. Kalau mode normal, pertama anginnya sangat kuat, tidak stabil di atas permukaan air. Oke, begini aja. Terima kasih.